Tere! Minu nimi on Katre ja te vaatate Tiina Peli käsitöökanalit. Ja täna ma näitan teile oma uut protsessi, milleks ma valmistusin päris pikka aega ja räägin teile, miks ma nii pikka aega selleks valmistusin. Tegemist on firma Mirabilia Tikandiga ja see järgmine lõik on infoks neile, kes kunagi mõtlevad seda tikkima hakata. Tegemist on tegelikult disaineriga Nora Corbett ja Nora Corbettil on kaks sellist tikkimise brändi. Üks on siis Nora Corbett. Nora Corbetti nime all ilmuvad disainid, mis on natukene lihtsamad, mis on väiksemad. Ja teine sari on siis Mirabilia. Ja Mirabilia sarjas on sellised hästi naiselikud, müstilised ja muinasjutulised disainid. Ma pean ütlema, et ma hakkasin seda Mirabiliat otsima endale puhtalt YouTube'i mõju all, sellepärast, et nii palju kui ma vaatasin tikkijaid, kes seda tikkisid, siis nad kiitsid seda tikandit taevani. Nad olid täiesti vaimustuses sellest, kui ilus on tulemus, kui mõnusad on materjalid, mida kasutatakse. Ja kuna tikkijana tahad ikka natuke edasi areneda proovida midagi uut, siis mõtlesin, et peaks ka ühe Mirabilia endale tikkima. Kui ma nüüd hakkasin otsima sellest Mirabilia serast endale midagi tikkimiseks, siis tuli välja, et need teemad, mis seal on, või need pildid, mis seal on kujutatud, üldse ei haaku nagu minuga. Teemaks on seal põhiliselt kuningannad. Esimesed tikkandid olidki tal vist talvekuninganna, suvekuninganna, printsessid, haldjad, inglid, erinevad naissost muinasjutu tegelased. Ja ma mõtlesin, et ma ei saa sealt midagi tikkida, sellepärast mulle lihtsalt need tegelased ei sobi. Kuni ma siis avastasin, et selles sarjas on ka hästi palju merineitseid ja ma arvan, et üks näkine ju vannitoa kõrvale või vannituppa oleks hästi tore tikkida. Seda enam, et ka meie mitoloogias on ju olemas selline tegelane. Ja valisin ma siis endale sellise Atlantise näkine ju. Ja kui te nüüd lähete Mirabilia kodulehele, siis igal disainil on tal juures ka lugu, sellepärast, et me ei tikki ainult mitte pilti, vaid me tikkime ikkagi seda lugu, mis seal taustal kaasas käib. Ja ma näitan teile siis seda Atlantise näkineidu. Ja lugu on siis selle juures selline, et esmakordselt on mainitud Atlantise näkineidu legendides juba 8 sajandit enne Kristlust. Ja räägitakse siis sellest, kuidas see Atlantise näkineidu ujub sellistes suurtes marmorsaalides, ümber nende kreeka stiilis sammaste, üle treppide, mis on kaetud pärlikarpidega ja valvab ta piraatide varandusi, mis on merepõhjas. Ja samuti peetakse teda siis kadunud Atlantise linna kaitsjaks. Öeldakse ka seda, et muidugi keegi seda näkineidu kinni veel püüdnud ei ole, aga et kui sa lähed ookeani kaldale, siis selliste kaljuste kallaste juures õhtu hämaruses on võimalik teda märgata. Ja võt sellise teema või sellise pildi ma võtsin endale siis tikkida. Kui ma vaatsin need teisi YouTube'i videosid, siis ma alati lei kõrvu nagu, aga ma väga süvenenud sellesse, et räägiti sellest, et ma olen valmistanud selleks tikkandiks juba aasta aega või et ma olen 2 aastat juba kogunud materjali selleks tikkandiks. Ja keegi nagu öelnud, miks? Mina võtan kohe asja ära, miks see nii on. Teate, see on väga kallis tikkand. See on üks asi ja teiseks, et materjale ei ole tihti peale võimalik ühes samas kohast osta. Ammugi ei ole võimalik neid osta odavalt kuskilt Hiinast. Ja väga raske on ka Euroopast teid asju saada. Et vaadata tuleb siis ikkagi üle selle sama Atlandi ookeani. Need ostude jaoks. Ja tõepoolest siis inimesed koguvad need materjale sellepärast kasutatakse seal. Naturaalsed siidi, erinevaid metallik, spetsiaalseid niite, kõige kallimat muline lõnga, käsitsi värvitud erinevaid lõngasid, kõige kallimaid helmeid, mis üldse turul meil on. Ja sellepärast lihtsalt on selline asi, milleks valmistutakse tõesti pikalt. Müüakse kus juures ainult skeemi. Et kui te ostate, siis te saate ainult skeemi. Mina ostsin selle skeemi Lõuna-Koreast. Ma leidsin eBay's sellise poe, kus oli tagasi seda 100%, et mul oli see julgus osta. Ja need skeemid jäävad 10-20 euro vahele Mirabilia sarjas. Ja välja näeta siis selline. Sellise ümbriku sain. Ja ümbrik on tagant tegelikult, siin on selline turvakleebis.
ta on algselt kinni. Ma olen ta juba lahti teinud ja siin on taga väike aken ja siin aknas on näha siis need materjalid, mida on vaja siia juurde osta. Aga ma pean ütlema, et kui te nüüd selle skeemi ostate, siis te võite materjalid ka kohe ära osta, sellepärast väga paljudes poodides, näiteks 123 Stitch.com on need materjalid poes kõik olemas ja kui sa paned korvi endale selle skeemi mingi Mirabilia-sarjast, siis sinna alla tuleb ka kohe selline valik, kus sa saad valida siis linnukesed ette panna kõik need materjalid endale korvi, sellepärast nemad ju teavad, millest see koosneb. Ja ma teen teile huvi pärast lahti ja näitan teile, mis see skeem välja näeb. Ja selline leht. Ja siin on selline skeem ühel pool ja osa skeemist on siis teisel pool. Ja ega siin suurt rohkem midagi ei olegi, kui on materjali kahel pool on siis materjali, mida on tarvis selleks osta, loetelu. Ja nüüd on küsimus selles, et miks ma seda skeemi ei või kuskilt internetist leida, miks ma pean sellest maksma nii suurt raha. Et sellega tuleb olla ettevaatlik sellepärast, et internetis on liikvel hästi palju võltsitud skeeme, kus juures osad tikked arvavad, et tootja ise on need ringlusesse lastnud, et me ei saaks õiget tulemust, kui me nii-öelda varastame selle skeemi. Teine asja on see muidugi, et väga põnev on endal ikkagi originaaliga käes hoida. Nagu ma ütlesin, et ainult skeemi saate, mitte midagi muud. Ja kõigepealt tuleb siis valida sinna materjalid. Esimene asi, mis ma ostsin samas poes sealt Lõuna-Koreast, on põhi, milleks antud juhul siin on kirjutatud, et on kaks varianti on antud. Kas oliivroheline linane firmalt Zweigart, koetihjadusega 32, või siis firmalt Vichelt Imports, Laurel, jah, Laurel on selle värvi nimi, 32 koetihjadusega. Mina mõtsin Laureli ja välja näeta siis selline. Ja tükki suurus on 50x70 cm. Ja kui värvist rääkida, siis värv on, kuidas ma ütlen, samblaroheline või kaitseväroheline. Tegelikult värv ei, see värv on selline, mida ma igapäeva elus enda ümber ei jõutaks ette, et ma näeksin. Kui ma jaoks ainult skeemi, siis on võimalik osta ju mitte ainult see originaal, mis tootja soovitab, vaid vahetada see vasta mingi muu linasega. See linane, kes ei tea, nüüd on päris alge tikki ja see on spetsiaalne linane, mis on tikkimise jaoks. Mitte see linane, mis meil poes müüakse. See linase tükk oli samuti paarkümend eurot. Juurde tuleb arvestada ka saate kulu. Osad tikked nüüd vahetavad selle õige põhja välja. No näiteks ma olen seda sama tikkandit näinud mingis siniste linaste peal, mis on samuti käsitsi värvitud. Ja ma tükkaega mõtlesin, et äkki ma peaksin ka selle välja vahetama, selles see värv ei kuulu kindlasti minu lemmikvärvi tulka. Ta mida rohkem vaatsin neid valmistöid, siis ma avasin seda, et jah, need taustad on teil ilusad, aga see tikkand kuidagi kaob sinna, ta kaob ära kuidagi sinna sisse. Sellepärast ma otsustasin, et ma võtan ikka selle originaali ja ma pean ütlema ausalt, et mida rohkem ma seda värvi vaatan, seda rohkem ta olla meeldima hakkab. Et need kaks ostu ma tegin siis eBayst. Nüüd vahetan kaamera rakursi ära ja näitan teile siis kõiki asju, mis mul siia töösse tulevad ja räägin neist lähemalt. Ma panin nüüd laua peale siia kõik, mis on mul vaja selleks töötikkimiseks. Ja ülejand asjad ostsin ma nüüd erinevates kohtadest ja ma näitan teile lähemalt kõik asju, mis mul siin laual on. See ei ole absoluutselt mitte mingisugune saladus. Kui te lähete Mirabilia kodulehele, siis iga disaini juures on seal Teamsi muli need värve seal ei ole, mis numbrid on disainis. Küll on aga seal olemas, mis number kreenikud on vajalikud, helmed, mõne disaini juures on vaja ka mingisuguseid kristalle ja siis siit niitide numbrid, kõik on seal olemas. Kõigepealt siis Teamsi muli need ja neid hakkasin ma otsustama siis Eestist, sellepärast, et need Teamsi meil on Eestis hästi saadav ja siin on siis üks must värv. Erinevad rohekad ja sinakas rohekad toonid, pruunid toonid,
siis keha ja näo tikkimiseks erinevad beežitoonid. Üks valge. Üks, noh, ma ei oska ütelda, on kollakas sinepi karva muline. Et need saime kõik Eestist. Mida ma nüüd Eestist ei saanud, on selline tumepruun muline. Numbriga 3371. Ja küsimus ei olnud mitte selles, et oleks otsa saanud, vaid sellise numbriga mul ei need üldse kuskil online kauplustes ei müüdud Eestis. Ei olnud ka värvipaletist seda kuskil näidatud, et selle ma siis ostsin samuti USA-st poest 123 Stitch. Ma panen siia video alla selle poe linki. Edasi on erinevad kreenikud. Ja kreenikud ostest tuleb tähele panna täpselt, mis on seal disainis seal ette nähtud, sellepärast neid on mitme paksusega. Jälle valmistatud USA-s, numbriga siis 3228. Nüüd selle kreenikuga oli selline asi juhtus. Ma näitan teile kreenikud. 3328. Tegelikult on seal kirja viga ja peab olema kreenik 3228. Et ma tükk aega otsisin sellise numbriga kreenikud, ma mitte kuskil ei leidnud. Ja siis ma tegin lahti ühe inglise poe, mis seda skeemi müüs ja hakkasin kontrollima neid materjali, mis sinna lähevad, seal olid pillid ka juures ja siis avastasin, et näete selline trükkiviga ja mul tuli kohe meelde, et ma olen videosid nii palju YouTubes vaadanud, kuidas seda on tikitud, millal pillid, et selliseid vigu leidub päris palju ja kui te lähete millal pillio kodulehele, siis on seal kohe selline valik nagu parandused ja seal tuleb selline PDF-fail. Teete selle lahti ja vaatate, kontrollite oma skeemi üle, sest seal on vähe sellest, et mõned numbrid on valesti trükitud tööd sinna skeemi peale. On seal skeemil endal igasuguseid vigu ja see on kõik seal ära seletatud, mis, kus on valesti. Nüüd küsimus on, ma arvan, palju teil tekib, et nii kallis asi kõik ja nii palju vigu. On neid tikkijaid, kes arvavad, et see on meelega tehtud. Et sa läheksid sinna ametlikule lehele, et ostaksid ametliku skeemi, mitte kuskilt ei võtaks. Sellepärast, et kui sa nüüd tikid selle järgi, mida sa kuskilt leiad, tikid valede värvidega, vale mustri lehe järgi, siis sa lihtsalt ei saa sellist tulemust. Võt, et see kreenik, ta on selline kuldne, puhas, ilus, kuldne. Nüüd natukene heledam kuldne kreenik on numbriga mul 102C. Siis on selline must ja skreenik numbriga 060. Selline tumedam kuldne numbriga 028. Ja selline kirju kreenik numbriga 034. Nüüd ühte kreenikut on ette nähtud kaks tükki 028. Ma arvan, et see on siis see, jah, seda on kaks tükki ette nähtud. Aga kuna kreenik on hästi kallis ja ma vaatasin mitut videot, vaadake video lõpus ma ise ka panen ja pannakse sellised asjad, et kui palju sul jäi materjali järgi. Ja minu mõelest on hästi oluline informatsioon sellepärast, et need, kes on tikkinud seda sama pilti, on kõik, keda ma olen ennud öelnud, et reaalselt läheb siia üks rull ja teisest nad üldse midagi ei kasutanud. See on oluline raha kokkuhoid jällegi. Sellepärast ma ossin esialgu ühe rulli ja noh, kui tõesti puudu jääb, siis paistab. Mulle tundub, et on vähem peal kui siin seda kreenikut kusjuures. Võib-olla on erineva paksusega, ma ei tea. Järgmised asjad on firma Mill Hill helmed. Nad on hästi pisikesed, ülikallid, 2,63 grammi. Ja need on ka siis ostetud nii-öelda selle võtme järgi. Ja küsimus on selles, et kas neid on võimalik vahetada. Jah, on küll, aga selleks sul peab olema reaalselt vähemalt üks originaalhelmes, et sa saad täpselt sama värvi, aga veel olulisem on, et täpselt sama suurust helmest leida kuskil. See on selline punane, hõbedase sisuga. Järgmine number on 00367. Kuidas ma kirjeldan seda? Ta on nagu läbipaistev, roheka südamikuga ja see läbipaistev osa on punane. Hästi põnev värv. Minu on kuldne, 10036, 2 grammi on sees. Nüüd see 2 grammi maksab mingi 4 euro sentidega või ikka päris suur summa. Näete selline.
kuldne, kuldse õpetatud südamega. Siis on selline hele sinine või sinakas roheline 02016, veidike pärlmutrise pealispinnaga. Roheline, ta nimetatakse vikerkaare värvilise pealiskihiga, mustjas sinine ja see on natukene suurem, 6 grammi on siin sees, aga ta on ka suurem, number 8 suurus on see. Teistel ei ole suurust isegi märgitud mul siin. Ja siis on hästi pisikene, minu mõelest see on pisem kui teised 1,60 grammi, 0,231, salati roheline hõpetatud südamega. Ja nüüd kõige olulisem, mida nagu kuskilt mujalt ei saa, on naturaalne siid lõng, mis on käsitsi värvitud, näete selliste üleminekutega. Water lilies, see on siis siid, 6 jardi. Ja 12 muline lõnga on siis ühes selles kimbus. Ja võt seda ei saa küll mitte millegi muuga vahetada. Ja värvi nimi konkreetselt see on Bermuda. No jah, ta on täpselt selliste värvide. Ja muidugi katsuda seda on, teate, no, siid on siid. Siis järgmine siid niit, mul on 3 neid ainult selles disainis, on nimega Umbria. Ja siin on üleminekud siis punakatest rohelisteni jälle, seda ei ole võimalik mingi tiim siimulineega oma värvi toonide poolest, üleminekute poolest ära vahetada. Ja kolmas on espresso, sellised värvi üleminekud. Tume pruun on selline hallikas, rohekas ja mingisugune, ma ei oska ütelda, mis toon see nüüd siin on, hele pruunikas. Punakas. Sellised koostisosad on minu selles Mirabil ja tihkandise tikkima hakkama teda aastal 2018, mitte ennem kui eelmised tööd on mul lõpetatud. Mul on hea meel, et ma saan seda tikkima hakata mulle nagu, see näkin ei ju ikkagi väga meeldib praegu küll. Millalgi 2018 esimese poolaasta jooksul ma näitan teile kindlasti videot sellest, kuidas ma olen seda tikkima hakanud. Aga seniks teile inspiratsiooni, teravat nõela ja kuna praegu varsti on saabumas aasta vahetus, siis ilusat aasta vahetust kõigile. Kohtume järgmistes videotes. Edaega!